Halo, assalamualaikum sobat Mangwi channel semua. Jumpa kembali. Kali ini saya akan mencoba kembali hunting pagi di kawasan Kemun serta Kota Banjar. Mudah-mudahan kita mendapatkan sesuatu yang menarik di hari ini. Dan bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan di subscribe, di like, di komen, dan aktifkan lonceng notifikasinya ya. Bagi yang sudah, terima kasih, dan langsung saja kita hunting di pagi hari ini untuk memantau armada bus keren yang melintas di sini. Hatran. Keren lampuna naik ya Braga kan Dekatran. Yuk, Pangandaran Depok, Budiman. Rek bisa ada mati lebak mula. Nes. Ada kembali medium. Katran. Ada kembali. Game Trans. Salsabila. Yo, libas. City Mil.
Kembali dari arah bawah. Ada yang naik, guys. Amin, amin, ya amin. Mitra Dewan. Si Merah Merona, Mitra Dewan. Thank you, bos. Terpantau naik ke arah Pangandaran.